Bonjour. Comment vous appelez ? Ryan. Zara. Ayush. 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 E mo poz zot enn ti kestion lor Moris. What's the largest district in Mauritius? Alor, ki pli gran distrik dan Moris? Eski zot kone? Any idea? Ki distrik pli gran dan Moris? Any idea? Pardon? Non. Non. Enn second guess? Atann, mo panse. Pa devine? Non, panse, panse. Enn ti guess, enn wild guess. Oh. No, I don't know. Non. Flacq. Flacq, bon repons, e to kone. Flacq. La bonne réponse. Voilà, le ti Ah, vas-y, super. Alor, mo dir zot bon repons, bon repons, se Flacq. Flacq? Ouais, Flacq. You are from that region. I just saw. Ah oh? So Flacq. Okay. Pa kone, non. Bon, touzour, mo donn zot bonbon la, parski zot inn eseye. Allez, voilà pour toi. Voilà. Merci beaucoup. Non, sa ti kone, eski sa ti kone? Ouais, ouais, oui, oui, Flacq. Bon, enn ti bonbon. Non, me se pa enn ti bonbon kanmem, enn ti bonbon kanmem, sa ti kone. Sa pe dir, bon, sa ti kone. Ti kone, non? Non, mais ça va, hein. Oh, zot sorti Flacq? Normalman. Hello, darkness, my old friend. Pou 100 roupi, reponn sa kestion la. Ki larivier pli long dan Moris? Ki larivier pli long dan Moris? Rivier Noir. Non. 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 Bon, vi ki to'nn eseye, mo donn twa enn bonbon. Enn ti bonbon. Mersi. Non, portab non, zis bonbon. Grande Rivière Sud-Est. South-East, eh, pa bon sa, man, mo pe perdi 100 roupi la. Bon, zot ti pe dir North-West, sa mo ti panse, zot ti pe dir North-West. Me zot inn dir bon repons, alor 100 roupi pou zot. Voilà. Mersi. Ki pli long larivier dan Moris? Eski to kone? Se Grande Rivière Sud-Est. Li bon repons sa. Ouais, se Grande Rivière Sud-Est. E to gagn, mo ti pou dir 1000 roupi la, me non, zis 100 roupi. Voilà. En fait, je peux hésiter, mais merci beaucoup. Ouais, c'est ça. Merci pour toi. Allez, bonne journée. Bonne journée, merci. Ouais, c'est bon pour toi. Merci. Et la réponse, c'est Grande Rivière South-West. Non, East. South-East. South-East. Ok. Non, bann-la pa pou se. Non, se pe, se, non, se pa pou se. Ouais, Grande Rivière South-East, sorry, mo'nn rate. Dakor. Mersi. Mo kapav koup video si ou bizin. Eh, pa met nou dan bann social media la, hein, non. An fet, se enn video pou YouTube. Wi, la pe tande. Ayo. Eh, non, non, tro vilin la. Tro vilin. Non, pa dir koumsa. Ale, sa deziem kestion, se ki larivier pli long dan Moris? Grande Rivière Sud-Est. Grande Rivière Sud-Est, ouais, exactement. E ou gagn 100 roupi kom promi. Voilà. Vre sa? Vre sa. Mo ti panse manti. Non, vre mem sa. Fer enn thumbs up pou nou. Korek sa, beta? Si mo gagne, mo anvi li ed. Si li mo perdi, mo pa anvi li ed. Ok. Ale. Mo pa promet twa, me ok. E pi, mo sipoze signe, si pa mo dakor, copyright, tousala, non? Nek dir mo dakor. Dir mo dakor. Ale, good. Ale, kestion la, se, Ou ed mwa, mo joker la. Non, non, pa gagn tan, pa gagn tan, fer la, non. Ale. Ale, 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 akote mwa, ale. Ale. Ki larivier pli long dan Moris? Sa mem sa. Non, pa gagn drwa ede la, pa gagn drwa ede. Sa, oh, mo pa kone, sa. Ale, ale, non, rapel bien, rapel bien, ale. Mo kone, to ena enn zafer la, ouais. Mo kone, me se mama bliye. Grande Rivière. Grande Rivière. Ale, li vini, ale, li vini la. Li vini la. Nord-Ouest. dir Grann Rivier Sid-Es. Nord-Wes, non. Me Sid-Es, yes. Me premie repons inn dir mal, alor. Tin, tin, tin. Me atann, atann. To gagn enn ti bonbon touzour. Ah, voilà. Non, me mo'nn perdi, mo pa sipoze gagne. Non, to sipoze gagn enn ti bonbon. Ok. To ti pou gagn 100 roupi. Ah, mersi. 100 roupi la, sa, mo ti pou gagn. Grann Rivier Sid-Es, la. Grann Rivier Sid-Es, e vwala la bonn repons. E zot gagn 100 roupi. Vwala pou zot, zot kapav share 100 roupi la. Oh, thank you so much. Mersi a vou, bonn zourne. Me pourkwa to pe donn la? Ofet, nou pe fer enn video lor YouTube, kot nou pe poz bann dimoun kestion lor Moris. Wi. E si zot pe gagn bon repons, zot pe gagn 100 roupi, swa enn ti sokola, swa enn ti bonbon, enn ti trik. Si nou donn twa sa 100 roupi la, give it to someone needy. Needy, voilà. To someone needy? Needy, someone needy. Ok. Right? E mo ti pou dir ou koumsa, subscribe nou channel, Fun TV, parski ladan nou pe fer enn ta bann good act. Trouv mwa la, la, ou pe expect ke Zis lor YouTube. Zis lor YouTube. Eh, non, mo... Me YouTube, se klasi apre. Non, non, non. Non, me ofet, nou pe fer bann ti act kot nou pe al donn bann homeless manze, nou pe partaz bann zafer pou bwar. Nou pe spread positivity koumsa. Ah, yeah. Very nice. Very nice. Ok, mersi, mo pou donn sa enn dimoun ki bien bizin.